សូមជម្រាបសួរប្រិមិត្តដែលចមកទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំវីរៈគ្រូអេសិននឹងបង្ហាញនៅវីដេអូមួយនេះអំពីការស្នើសុំ monetize ពីក្រុមហ៊ុន YouTube ព្រោះថាដែលយើងលេង YouTube ហើយយើងតែងតែបើកការស្វែងរកលុយហ្នឹងអញ្ចឹងពេលពេលមិនយើងបើកទៅវាមិនតាន់គ្រប់ចំនួនម៉ោងអ្នក view ហើយ subscriber អ្នក subscribe ក៏មិនតាន់គ្រប់ដែរហ្នឹងប៉ុន្តែដល់ពេលថ្ងៃចុងក្រោយដែលយើងបានគ្រប់ចំនួនហើយទាំងអស់ប៉ុន្តែវាអត់បានបើក monetize យើងវា you អត់បានបើក monetize យើងអញ្ចឹងយើងមិនដឹងថាត្រូវធ្វើបែបណាហ្នឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញប្រិមិត្តយើងវិធីការស្នើសុំ monetize ពីក្រុមហ៊ុន YouTube ដំបូងយើងបើកនេះឡើងមក Google Browser ឡើងមកហើយយើងទៅ log in ចូល account របស់យើងអូខេខ្ញុំ log in រួចស្រេចហើយខ្ញុំគ្រាន់តែបើក YouTube មកអូខេបើក my channel ប្រិមិត្តយើងចំណានត្រង់ខាងក្រោយនេះបើយើងបើកចូលដល់ my channel ហើយយើងមិនអាចចិចត្រង់ខាងក្រោយ customize នឹងបានទេព្រោះថា channel ខ្លះ channel របស់ប្រិមិត្តយើងពេលខ្លះគឺចិចត្រង់ខាងក្រោយ customize នឹងវាចេញទៅ YouTube audio ណានៃអញ្ចឹងទៅយើង log in ចូលខាងក្នុងអត់បានណាអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើវិធីនេះយើងចិចមកលើខាងក្រោយ layout ខាងលើនេះត្រង់ក្រោយនេះ logo យើងនេះចិចត្រង់ក្រោយនេះយើងយកពាក្យថា setting ប្រិមិត្តក្រោយនេះមាន send feedback ដែរប៉ុន្តែយើងមិនអាចចិចត្រង់ក្រោយនេះបានទេយើងបាក់ទៅ copy នៅកលែងរូបនោះផ្ញើទៅឲ្យវាអញ្ចឹងយើងត្រូវចុចកលែង setting ហ្នឹងចុចចូលនេះមកអូខេរួចវាចេញផ្ទាំងនេះមកឲ្យយើងមកយើងមើលមកត្រង់ខាងកលែងនេះឃើញទេចេញពីនេះមកយើងចុចលើវានេះមកអូខេឥឡូវវាចេញផ្ទាំងនេះមួយឲ្យយើងប្រិមិត្តយើងឃើញហើយពាក្យថា monetize ហើយវាដាក់not enable កំហំកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមើលខាងកន្លែងហ្នឹងទៅឃើញថាមិនតាន់បើកឲ្យយើងប៉ុន្តែខាងលើនេះកន្លែង partner verify នេះ partner verify វាគ្រីឲ្យយើងហើយមានន័យថាវាទទួលយើងហើយប៉ុន្តែវាមិនតាន់បើក monetize ត្រង់កន្លែងនេះឲ្យយើងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវមកមើលខាងឆ្វេងដៃខ្សែបាខាងឆ្វេងដៃហ្នឹងយើងមើលឃើញណាយើងចិចត្រង់ឡែននេះមកចាំបន្តិចអូខេឥឡូវវាចេញផ្ទាំងនេះមួយឲ្យយើងប្រិមិត្តយើងឃើញហើយទី1វាគ្រីឲ្យយើងហើយទី2វាគ្រីឲ្យយើងហើយទី3វាគ្រីឲ្យយើងហើយទី4វាមិនតាន់គ្រីប្រិមិត្តយើងឃើញណាវាមិនតាន់គ្រីឲ្យយើងទេអញ្ចឹងទៅយើងពិបាកណាអញ្ចឹងយើងត្រូវស្នើសុំវាហើយយើងមើលមកខាងក្រោមយើងនេះឃើញណាខាងក្រោមយើងមាន4819ហើយចំនួនអ្នក subscribe នឹងមាន10757អូខេហ្នឹងអញ្ចឹងវាមិនបើកឲ្យយើងយើងប្របាកដែរអា step 1ឃើញនៅក៏ហមឡើយអញ្ចឹងយើងមើលមកខាងក្រោមប្រិមិត្តខាងក្រោមឃើញវាថា help and feedback ត្រង់ឡើយនេះអញ្ចឹងយើងចុចត្រង់ខាងឡើយនេះមករួចវាចេញផ្ទាំងនេះមួយមកឲ្យយើងមិនឃើញទេយើងមើលហើយយើងមើលមកខាងក្រោមហ្នឹងយើងឃើញពាក្យថា send feedback យើង click ត្រង់ line នេះមកអូខេឥឡូវវាចេញផ្ទាំងនេះមួយឲ្យយើងមកដាក់ពាក្យថា send feedback ជាងវាឲ្យយើងនេះត្រង់ខាងក្នុងហ្នឹងយើងត្រូវបំពេញត្រូវសរសេរសារផ្ញើទៅវាហើយប្រិមិត្តយើងខ្លះចេញទៅវាអត់ចេញហើយត្រង់ខាង line នេះមកពេលប្រិមិត្តយើងប្រើអាប្រើ with IQ នេះប្រិមិត្តយើងប្រើអាហ្នឹងយើងប្រើពួកហ្នឹងទៅយើងចេញទៅវាអត់ចេញណានេះឲ្យយើងនេះវាចេញទៅអាស្អីណាណៃចេញមកខាងស្ដាប់ហ្នឹងរញ៉េរញ៉ៃហ្នឹងជាងពិបាកដែរឥឡូវត្រង់ខាងឡៃហ្នឹងប្រិមិត្តយើងត្រូវបំពេញជាភាសាអង់គ្លេសដើម្បីភ្ញាក់ទៅវាអញ្ចឹងខ្ញុំបានសរសេររួចស្រេចហើយប្រិមិត្តឃើញណាបានសរសេររួចស្រេចហើយអូស៊ុបមកមើល
này dương mưa mốc khơi nhé chân bề mặt dương trong số xe 8 cứ số xe 8 bà mình số xe 8 nhầm đặt nhầm tầm lạc linh nơi khăn rộng nắng dương rồi chạy tới dương ai nâng download bàn hơi bề mặt dương trong nam trong hàng này đặt phía thăm my channel name trong cái này nâng dương trong bộ phim một channel bà dương ok chân dương từ từ copy một channel dương ok dùng một khơi nhé trong lại nên đặt mẹ à, không biên cao sân cúm like music trong lại nhé dùng copy mốc ok copy ok rồi dùng mơ dùng một hàng lại dùng sắp xếp mà nhé trong lại phải mực dùng đầu face trong nước mốc face trong name mốc rồi dừng mở trong lại nữa đặt tham my channel id về mật khẩu này chính dừng tạo tạo copy link và dừng dừng mở trong lại nữa này chỉ lấy nâng mốc ở bên miền video nhưng tới rồi dừng copy link và dừng mộng copy link nâng mốc ok rồi dùng một trong thằng lấy mình đã dùng face trong nó mốc face ok khởi nhảy cái này phải mệt đình chẳng phải bỏ ở bỏ phải mệt dưỡng dùng tổ flash cho mọi lần này hay channel bỏ lần này nắng chẳng dùng copy mốc ok dùng copy rồi thôi dùng một trong khăn cái này trong cái này dùng face cho một ô lần lừa một ok để ok rồi thấy dùng click trong cái này click to highlight or hit info trong này nè chạy chôn mốc ok chân vì ở dừng dừng cu trong khăn cái này monitor và dừng chân dừng trâu kri mốc dừng dừng trâu cu mốc đồng bày ở mưa khơi dừng kri mốc muối một khăn cái này dừng kri trong khăn cái này mùi thiệt kri mốc dân cung mốc cái này Ascend account Ascend setting bởi dân mình cung những dân cung tăng ớt các bạn đây dân dân kri tăng bị lửa nóng mổ các bạn này ớt ấy thế hay một khăn lệnh này cái này trong lệnh này dân kri trong lệnh này có dân cung đây dân draw về mốc ok miền buôn chấm này trong lại nắng hay bây giờ cù tông ăn có vợ ở đây đây bây giờ cù tông ăn ở đây đây rồi sai mới dừng chạy đan trong lại này thật đan ok cái này việc việc sell bây giờ ngồi tông ăn đấy trong lại nắng rồi ở dừng chạy việc test cái này bây giờ mình khai này khai nhật cái này rồi dừng chạy việc test send trong lại này chích sen bằng lại nữa một chích sen một ok khi này thank you for the feedback nắng chân dương bản phía xa tàu về hai dương rồng chạm cùng hôn YouTube về truột bình định bình mật nắng truột bình định là cả sân sông bao dương hay mà dạng thiết bình mật chân trâu chậm nam nhưng phải chọn lại nữa trâu chậm nam tha mình nâng sân sông bẹp nế dương trâu tè tôi mở video rồi bỏ dừng dừng biết lại những video rồi bỏ cái mô upload cho dừng mơ mơ mùi nào mình chọc copyright mình chọc copyright chân thế bởi mùi nào chọc copyright dừng từ lục cho
dương trâu lục về chỗ hơi chầm nón chứng dương từ pla chầm nón chứng dương sợi dây chầm nón chứng một mấy có mọi đôi bọc kề có mọi đôi dương đặc beautiful girl fishing amazing fishing nắng chầm nón chứng đôi bọc kề in chứng á đôi bọc hà nhạc đây dương dầu một cái đàm nữa dương dầu một upload thôi đặt chầm nón chứng đôi kề đấy còn muốn YouTube về một check mới khởi vì mình ở dương snow sông cá snow sông loài dương nó bị ở bàn bây giờ thế hay bây giờ chọc copy rái có dương snow sông có ở bàn ở dương này cứ vì miền bánh hà đấy chứ nhưng tàu mờ video loài dương đang ở tơ miền mười nào để chọc copy rái đây dương và thông mình là chọc với dương tàu lục chọc rồi hết tơ dương phơi đôi làm bài mày nữa dương snow sông có môn YouTube nào monetization nè dương sơn sông ấy dương rong chạm việc nhờ mọi dương việc nhờ xa mọi dương dương đừng đừng dương đừng à, khơi bàn ấy tha à, việc ói rồi mình ói dương đừng mở khơi bởi vì là nhà đô la bỏ khiếu nó bỏ khiếu được bỏ kênh chứ chẳng mớ ok chính nhà đô la bỏ khiếu trong đấy vì ở dương hay dương khi nào lấy rồi mới dương mà mưa toàn khăn lành mua đi thay có dương ảnh đừng bàn đây dương chạy lừa nếu mất dương khơi toàn lấy nó trình align kill nó cứ mình lấy thay với ở dương mà đặt enable nó dương ảnh khơi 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 bán dương ảnh đừng bàn ok ok nhưng ở quân bình một dương dạng tràn nó đòi bàn chủ một tổ sản video video bọc nhóm hay vị thi những thua cứ bàn bây giờ dạng tràn ok hay bình một dương thua nhưng tới hay khi mình đặt link link description năng nội khăn cầm video hoặc nhóm cầm đây bình một dương plap đồ achmo channel bài dương hay link link channel bài dương thì bạn đó đấy ok chương ngọc quân tràn hay complete chuỗi chỉ cả subscribe với nhóm phong bình một đồng bày lực thực chất này cả thôi video này hay khi mình chỉnh video thì mày tràn tiệt làm bì bánh hà YouTube Facebook cả xoay ngược lui dừng thôi nhưng mà em lui ok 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 ok